the master of my sea, oh, ooh, the master of my sea, oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty. What's about to happen is Weezy the dragon. I link with the dragons and we gon' get ratchet. No need for imagining, this is what's happening. Second thing second, I reckon immaculate. Sign about accurate, I know the strength that don't come without strategy. I know the sweet that don't come without cavities. I know the passages come with some traffic. I start from the basement, end up in the attic. And third thing third, whoever come with y'all. Let's get mathematic, I'm doing this. Is you a believer? Келип аткан барчы меймандарыбыздан кадемлерине тойлор боло берсин дейбиз. Көлгөп аткан барчы меймандарыбыздан урматтарына мынакей тоюбуз басталаман дегенше сыртта жүргөн барчы меймандарыбызда, конокторубузда Султанбек атлы тойханабызга келип, өз орларыңыз, эле балаларыңызга сурайбыз, урматтуу ханымдар, хамдем мырзалар. Мынакей бүгүн элибизге элеулө, халкыбызга халаулу ажайып бир шаңарак, даңгаралы, салтанаттуу той берип отурган Бахадыр агабыз менен Еркін Аяфамыздың шаңырағында басланып отырған ұлы даңғаралы тойлар, тойлар қыласын дейміз. Игнат күйі баламыз қалы берсе Тұрсынай келін кеулеріміздің жаслар тойын санаулы минутлардан соң баслаймыз айзер. Тұрсынбай құдамыз бенен Марияш құдаға Аяфамыз, Жолубай мұрындыға тасыменен Гүлзар мұрындыға палары, Қонысбай таза гүл, аман гүл күмісай Атамұрат яшілке нағалары жиналған болса, санаулы минутлардан соң екі жастың жаслар тойын басла орасылат сұраймыз. Студия оператор жігітлері Универсал Синема студиясының оператор жігітлері тайын болса, бәрші меймандарды өз орнына жайғастырамыз. 19.00-де жастар тойымызды бастауға рұқсат сұраймыз. Хүрметпенен Султанбек тойханасы администрациясы. Кимлерде шахмак сузун албыраткан беклерде муз думанын жарып өткөн жан бабам намерт достор кеңнен ашып алхынды оор турмус кезип кетти халкынды шыдамадың жаның сезип салхынды ил дертинен тулуп кеткен жан бабам сатканда нилер өттү оюңнан мамама туу сыртыңнан атканда достор елин сатканда нилер өттү оюңнан бабама раска пермин
Sırtta jürgen barcha mehmanlarımızda, konaklarımızda, Sultanbek toyxonamızga murat etemiz azizler. Qanaki toyimizda jaygastırıp atqanına esik ağzında xizmette jürgen, keşeden beri toyimizdin xizmetine jürgen ağalarımız, kelip atqan barcha mehmanlarda öz orlarına jaygastırayık. Sanaulu minutlardan soñ toyimizdi ertelew basasak, ertelew oyun zawqlar bolad ağaylar. Waqtımız özimizge şeklemeyik. Sırtta jürgen barcha mehmanlar toyxanağa kirgizip, kiyew balan joralara, kelinniñ dostları kelgen bolsa, sanaulu minutlardan soñ eki jastıñ jastar toyin basa ruxsat soraymız. Toylar barchaga mübarek bolsun. Сырыз бир эки шертпес. Ал урматтуу меймандар, тоюмуз ээлери, кудак-тогайларыбыз, барча жасыл көлдөрүбүз, жаслар тоюнун башланып атканын кабары бар го, канеки кудак-тогайлар конок жайларында болсо, ал жаслар тоюн баштай койду кудак-айлар, кудалар деп бир ауыз кабарландырып беребиз. Игнат Амде Турсунай келин көйлөрүбүздүн жаслар тоюн баштайбыз. Маэстро музыка. Мархамат. Ал шахты кайсан биринчи. Начало. Ой. Дамы, господа. Он не Бэтмен, он не Супермен, он просто каракалпакский шоумен. Встречайте, ведущий Аббас Уснатдинов. Ассаламу алейкум, Бестөбе! Rahmet, rahmet, rahmet. Ne oluyor? Şinan spotu nerede? Turp, hakim yatkanda bir yekterde ki... Assalamu alaikum altından ardaklı, gümüşten salmaklı, jinalgan ağayın Tuğuzhan, al biz töbenin toyu oğun bolsun deyip, İgnat benin Tursunay ad duşi baktılı bolsun deyip, bir şapalak koşamet dura koyun. Şap şap şapalak, ey yakın jasa mahabat, İgnat benin Tursunay, bir ömürge baktılı bol, toyu toyu toy bugün, biz töbede toy bugün, toyda geldik ağayın, şapalak doğrayın, tam tam tam. Ortada tır tanmada, bugün senin toyunda Abbas degen tamada. Ey canlarım rahmet. Usunday özüme sağın kuğumbay adamların toyun basayım. Hemen hazret emin bu. Men ne seriyosun tamada, bugün toyumuzda duş yığılıp basayık. İgnat bahtlı bolsun degeler ursun. Rahmet. Usunday köngüllü güyümenin azizler bismilledip sözümüzdün basında mınav toydu silap kep otkan Bahadır ağam menin Erkinay apamızdın şanırağındağı toydu silap kep otkan bärşege assalamu aleyküm deyik.
Sultan Bekke jinalgan Bestübenin kalkına bugün toydu basqaratun tamada jigit. Oñ qolumdı kökregime koyup, hürmet izzet binen basındı assalamu aleykum dep selam bersem. Toyga kelgen meymanlar va aleykum assalam Abbasjan dep bir şapalak uram eken. Al ağayın olay bolsa ulustuñ ulı gününde daŋaralı saltanatlı bayram toydu baslayık bärşi meymanlar öz orlarımızdan turamız. Qolı şapatlawlar koşametler aslında bugünkü toyumuzdun baktılı jasların toy kanağa mirat etemiz. Hazır ordunan kim turmasa sol ignatı köre almaydı. Kim ordunan turmasa sol kelin kuyudu köre almaydı. İşinde kasıqaylanbaydı sonun Bärimiz orlarımızdan turamız kol şapalak koşametler aslında toyxanamızdın krasavçigi menen krasavitsası Ignat Tursunay'dı ortağa şakıramız. Mayas. Турамыз. Игнат Турсуна экеңизге бир тойдун басында подарок бар. Давайте бәрimiz бар даусумуз менен Игнаттын тойунда бир сюрприз жасайк. Бәр даусумуз менен бахрайкш Игнат куансынш кеттик. Игнат! Стоп, стоп, стоп. Ай! Игнаттын атын айтабыз, куру кышкырмайбыз. Игнат деп айтуубуз керек. Тайын болса кеттик. Игнат! Турсунай! Поздравляем! Allah razı olsun. Şapalak koşametler aizler. Rahmet. Bärinizge rahmet menekey. Toyumuz osunday şadiyana menen basap atkan barcha meymanlar. Öz orlarımız elep oturup alsak boladı. Ortamızda Universal Sinemasının studiyasının operatör jigitleri tayin bolsa. Bugünkü jaslar toyumuzdu baslaymız. Toyga kelgen meymanlar. Hämme özümüzdün jumysymyz istek. Toyga kelgenler at duşu öz orlarımızda oturamız. Operatörler toydu tüsüremiz. Tamadalar toydu baskarat. Nanday kişkantay kızlar juurup barıp mamasının kasına barı barat. Lenta keset Kızlar soyasılar, özüm şahraman. Lentanın vaktinde özüm şahraman. Al olay bolsa operatör jigitlerimiz tayin bolsa maestro müzika toylar. Bismillah deyip sözümüzün basında Assalamu aleyküm altından ardaklı Gümüşten salmaklı toyumuzdan aziz kadirli meymanlara Elimizde bayramlar bayramlarga toylar toylarla subatkana jayıp bir günde Yağni oktyabr ayının sağınışlı güzge tola jayıp günlerinde Nöks kalasındağı Sultanbek atlı elde Sultanbek atlı ajayıp toyxanada ollı toy baslandı Bul toyumuzdan sebepşleri menin şağarağımızdan
Елімізге елеулі халқымызға қалаулы жайып бір шаңарақ. Неше бір жылдардан бері өз қоңсы қобасына, ағайын туысқанына үлгідей болып кетірген әжейіп ағамыз, Бахадыр ағамыз әмде Еркінай апамыз ұлын үйлендіріп, елді халқы жинап той беріп атқан екен, тойлары тойларға аласын. Рахмет. Игнат, көрдің ба сен қонақларың шапалақ ұрмай қалса не болады деп таярланып фонограмма шапалағымды алып келдім өзім. Рахмет. Мынау фонограмма шапалақ, бірақ мына Бестөбенің тойында фонограмма деген зат керек емес. Бестөбенің тойының оригинал шапалағы мынандай болады мінекей. Уа, хе? Рахмет айыздар. Олай болса, сіздердің алтын уақытларыңызды көп алмастан мен ортамызға бүгінгі шаңарақтың бүгінгі салтанатлы даңғаралы той беріп атқан Игнаттың ата-анасы, тойымыздың басты құдасы менен құдағайы Бахадыр ағамыз менен Еркінай апамызды ортаға мәрәт етсек. Мархамат Бахадыр аға, Еркінай апа, тойлар мүбәрек болсын. Ортаға жақылаймыз, маэстро. Адраға тойлар оң болсын, Еркін айпап, екеуміз шақылап тұрайық та, екеуміз бір-біріңіздің патрушка ұстап, яқ, мен емес, кішем менен, о, мен қасыма келеді ғой мұны. Бахадыраға тойлар оң болсын. Аумин, аумин. Ісі жарассын. Құда қалесі Игнат пенен Тұрсынайдан ақылық шаулық сүйіп, оларды үйлендірген тойларда да жүре берейік. Бүгін бір сұрау, Бахадыраға кімнің тойы болып жатыр? Қызық сұрау бердің, кімнің той екен? Ағайын тыныш. Бүгін Сұлтанбек тойханада кімнің тойы болып жатыр? Балам мен қызымның тойы. Балаңыз жақсы көресіз бе? Ауа. Балаңыз жақсы көреміз бе, мамаша? Ауа. Балаңыз үшін амизатқа дайынсыз ба? Ауа. Фарзантыңыз үшін хамма нәрсеге даярмысыз? Даярмыз. Молодец, өзбекшенің қатырадына көрдің бе? Тоқта қазақшасын көрейік. Осы тойдың керемет өту үшін Еркінай апай, барлығына дайынсыз ба? Дайынбыз. Тоқта, тоқта, орысшасын көрейік, орысша білмейді, орысшасын көрейік. Сегодня незабываемый прекрасный день молодожена, там стоит Игнат и Тұрсынай. А вы готовы? Конечно, готова. Тоқта, английский точно білмейді. Today is the best day in our life because today Игнат and Тұрсынай's wedding party. Are you ready? Білмейм. Are you ready? Олайлық, бұлайлық. Ағайын, мұна кісі бәріміз жинап той беріп атыр. Расхоттың бәрін көтеріп, сіздердің бәріңізді осы тойғанаға жинаған ұсы кісі. Менам осы тойға шақырып қойған ұсы кісілер. Олай болса, сіздер өтіп, серьезный болып кемен, ана қапының қасына барып алын, Бахадыраға Еркінай апа, артқа айланамыз, ана қапының қасына барып аламыз. Балаңыз үшін әмбезатқа тайын екенсі, давайте доказать етсің. Қапының қасына тұрамыз, болды, шық көте бермен, сөйлеп болады. Тойханаға Игнаттың папасы мен мамасы келгенде, как будто бір Мақсет Өтемұратов кеткендей болып күтіп аламыз, сәмеміз шапалақ тұрып, уу деп. Ашпа, сен столдың үстіне мініп кетесің. Столдың үстіне мініп кетіп, Еркінай деп стақаларды сындыра бер. Бахадыр өз төлейді. Олай болса, тойханамыздың красавчигі Игнаттың папасы менен мамасы Бахадыр Еркінай келатыр. Опа! Ойнап! Болды, жаным, болды. Шапала құрсын аларға. Молодец, Алла разы болсын. Бахадыр аға, бірақ кішем танысыға жоқ екен. Сіздей боп ойнай алмайтын, үйрен танысы ойнап. Құдағай болдың, дейді ау. Ал ағайын, танымайтын қыздарды таныстырып қояйық. Сонда Игнаттай баланы үйлендіріп, елді халқы жинап той беріп атқан менің Бахадыр аға мен Еркінай апам болады. Енді Бахадыр аға, сіз тараптан келіп отқан жасыл көлдер бар. Сол жасыл көлдерді ортаға шақырмасақ ұят болады. Қонысбай, Тазагүл, Амангүл, Гүмісай, Атамұрат деген жасыл көлдеріміз болса, мархамат орларымыздан тұрамыз, ортаға жақылайық. Қонысбай аға, Тазагүл апа, Амангүл апа менен Гүмісай апа, Атамұрат деген жасыл көлдері орларымыздан тұрып, ортаға келейік. Келін қара қалпақау, мейман досы өзгеше. Кесен құшағын ашар, қара қалпағым менің. Келін қара қалпақ ау, мейман досы өзгеше.
Konuspay ağam geldi mi? Konsağa, konsağa geldi. Tazagül apam geldi mi? Tazagül apa geldi. Amangül apam. Amangül apam. Gümüşay apam kayakta. Gümüşay. Gümüşay. Gümüşay apam gelsin. Azır şakıraman go. Toydu baskarat debin tapsırıp kopsan gön. Şoşanlayı bir müdürsün ya. Şakıramız go azır. Atamurat yaşıl gönümüz kayakta gön. Atamurat yaşıl gön atamız geldi mi? Konuk jaylarında bolsa ortağa şakırcı beremiz kanege. Atamurat jasılgen ağamız kemedi mi? Rahmet. Al, kudalar kudagaylar mına ortağa jakırlaymız. Mına şöptün arasına kirip turayık. Erteng toydun diskisin görgende sulu bolup şıgadı. Azizler, biz Karakalpak yeli azel azelden meymandos halkpız. Özümüzge jakın Özbek, Kazak, Türkmen milletlerimenin bäriñizdiñ kabarıñız bar. Ata babalarımız bir daryanın boyunda bir balıktı bölüsüp jegen halkpız ağayın. Sonuqtan biz konakşıl, biz konaktı Kudaydai sıylağan yelmiz. Bugün bizlerden aulımızga konak kelip otur. Yağni Tursunay degen kelinimizdiñ atası menen anası, Bahadır ağamnıñ kudası menen kudagayı. Tursunbay Kudaminin Mariyash Kudagay'dı ortağa mırat edemiz. Toylar mübarek bolsun. Mariyash Kudagay. Kelemiz maestro. Marhamat. Sey. Hayrim kaslım uzun şaşlım temsizim. Mariyash Kudagay yapamız kelemiz ortağa. Oy kuşumdan ayrıldım koy men. Buzaladın sen sulu o yen sulu o sen. Şiirin sözlüm şeyran közlüm kıynama meni. Ağlım hayran kalbim hayran nazlarından ya. Rahmet. Hazırda kudamız Tursunbay ağamız sal ayrım sebeplerge göre restoranımıza kele almadı. Keşkip kese kuda kalese baraman dedi. Bırak orduna ısı jerde mariyash kudagay apamız keldi mi? Kudagay yapamız mariyash apay ortoga gelsin. Muzika maestro mariyash apa. Hazır yorum kupanda pancarali dükkanda. Hazır yorum kupanda pancarali dükkanda. Hali kelse kura sizi kürü havas kılasız. Hali kelse kura sizi havas kılasız. Or gelama kuzum. Uyanınca taşlap oynayın oynayın. Rahmet. Mariyash apam koya. Kudagay. Мы вас ждем. Тап осы вақта сәлемесе дұғы садаған кетейін. Алла разы болсын мінекей. Мариаш Кудагай апамыз өзінің ақ орамалы, ақ жаулығы басында милли нағыз түсірілген шапанын киіп ортаға Мариаш Кудагай киятыр. Опа! Рахмет, Мариаш апа. Еркін айпам, қасында тұрыңсыз, қасында тұрың. Екеуіңіз бір-біріңіздің қолыңыздан подружка ұстап тұрың. Маша мен медведь топ тұрған екенсіз өзіңіз. Ей, құдағайлар, тойлары оң болсын дейміз, Алла разы болсын. Ал енді міне Жасылкөлдер шақырды, құдағайлар шақырды. Осы жерге Жолыбай мұрындық атасым, не? Мұрындық атасы менен мұрындық апасы Гүлзар келді ме? Жолыбай мұрындық атасы менен Гүлзар мұрындық апалары орларымыздан тұрып ортаға мархамат етеміз қанеке. Аһа! Тойлар мұбарак болсын. Жолыбай, Гүлзар келеміз. Рахмет. Енді мынандай қып тұруға болмайды. Бір-бірімізге жақылаймыз. Ана русский сыға сап тұрайық қане. Буква русский сы. Кіттай артылау тұрамыз. Сіздер кіттай ортаға жақылайыз. Ертең тойдың дискісін көргенде. Одан кейін. Sultanbek toyxanasına kelgen hürmetli meymanlar, bugün Nüks qalasındağı Universal Cinema degen studiya bugünkü toyumuzdı dünya yüzüne çıxarıp bered. Sebebi bugünkü toy priamoy translyatsiya, yağni tikkili efirde YouTube'da turadı. Sonluqtan sal hürmetli izzetmenen tartiplerge salıstırğan halda Universal Cinema studiyasının operator jigitleri menen bismillah dep toyumuzdı baslaymız. Assalamu alaykum degenge bir savap, wa alaykum assalam degenge toğız savap jazılat deydi. Assalamu alaykum altından ardaqlım, gümüsten salmaqlı toy şıqavım. Bahadır ağamızdın ruhsatı menen mineki birinci Jasılkölerden toy tileklerini estip alıp men mikrofondı Jasılkön atamızğa bereyin. Marhamat. Assalamu alaykum. Qalayaq mineki Sultanbek sarayına jılğan toy şağarağına jılğan qalayaq qağdayım qoñqus qoğularğa ağayın tuğalarğa tuğsqanlarğa ağay. Qudam somna kelimistin Egnat balamızın qudam so baqtı bolsun. Qudam bugün toyu vaqtan egen qudam so hämişe qudam so toylara toy qolasın. Qudam so Ек жас бақытлы болсын, өмірлі шыбылы болсын, жаңарағы биік болсын. Құдайым со, біздердің ізімізді қуып жүре бергей. Құдайым со, мына тойға жиналған ағайлардан құдайым со, тойларға келгеніне құлайым ба, құдайым со, әмменің шаңырағында осындай жақсы тойлар бола берсін.
Саламатлык тилейбиз. Айтылган тилектерим ансаландырганда кабыл болсун деп жана дөсүн жерде Бахадыр агабыздын бир катар жасылкен анашаларынан байрам той тилектерин эстек. Жасылкен апалар, мархабат, тойлор мубарак болсун. Ассалому алейкум. Бүгүнкү бакыт тойунун меймандары, бүгүнкү кубанычтуу күндө баурум Игнат, келиним Турсунайга дүйнөдө эң жакшы тилектерди тилеп, бактылуу болгайсыз. Өмүрүңүз узун, ден соолугуңуз беккен болуп, бакыт бактылуу болгайсыз. Бүгүнкү тойго жиналган меймандар хаммеңизди ушул той күнү менен куттуктайман. Игнат балам, Турсунай келиним, мына курбаткан шаңыракларыңыз, отоолоруңуз бийик болсун. Дайым бактылы болгайсыз, тубуңуз бир, шахаңыз мың болсун. Биздердин этеклеримизди акылга, шаулыкка, кулукка толтуруп, дайым алдымызда аман жүргөйсүз. Ошо тойго жиналган меймандардын баарына жакшы күндөр, тойлор тилеймин. Айтылып аткан тилектерим ансалла дегенде кабыл болсун, периштелер кулагына жеткен болсун. Куда халесе Игнат менен Турсунайдан дөрүген перзентлер салыхам де салыхалы болсун дейбиз. Бахадыр агабыз менен Эркинай апасын Мария шанажаларына хажы сапарына апаргандай акылдар туула берсин. Шаңырагыңызга кесек мудамын, той жакшы күн, кубанычтуу той. Кимдин тою десе Бахадыр агабыздын тою деп туппа дурус үйгө барган күнлөргө жете берейик деп жана да байрам той тилектерин тоюбуздун жасыл үлкен анажаларына берсек. Мархамат. Саламатлык дейбиз, рахмет майстер. Осы жерде мынакей кудагай тараптан келип отурган жаш үлкен агабыз бар, Турсунайдын агасы Курбанбай атлы жаш үлкен агабыз келди май экен. Мархамат, ортамызга кудагай тараптан бир жаш үлкенибиз бар экен. Курбанбай атлы жаш үлкен агабыздан өтүнүч этебиз, өз орларынан туруп, ортага жакылып бүгүнкү эки жашка деген ак патия дуаларын берүү үчүн ортамызга Курбанбай жаш үлкен атабызды мурат этебиз. Тойлор мубарак болсун дейбиз. Майстер музыка, мархамат. Курбанбай атамыз ортага келеди канеке. Аһа. Кетсең дархан сагынаман, тыганымдан жарыламан, мухабатка табынаман, жанымды жеп кыйналаман. Кетсең дархан сагынаман, тыганымдан жарыламан, мухабатка табынаман, жанымды жеп кыйналаман. Бакыт кусун. Саламатлык дейбиз, келип аткан кадемлериңизге гүлдөр бутсун, мархамат. Той тилектерин жалгастырып Игнат атам деп Турсунайдын жаштар тоюнда өзүнүн апатия дубаларын берүү үчүн ортомузда Курбанбай жаш үлкен агабызга микрофон сунабыз, мархамат. Ал мына жыйналган журт баарыңарга ассалам алейкум. Ал мына куда кудагайлар бүгүнкү тойлорун кутту болсун. Мына балдар бакыттуу болсун Алла. Алла болсун балдардын Алла бакыттуу болуп ана чыгып жаткан мына отоолору шаңырактары бийик болсун. Керегилери кең болсун, бочагылары берик болсун Алла. Алла болсун балдар дээдери соолуктарын берип болсо отбасынын амачылыктарын берип Алла отбасыларына арыс, несибе, береке, бирлик, ынтымак, бак, дөөлөт, мени шапагат бергей Алла. Алла мени сендердиге да осу келиндерин кутту болуп, осу балдардан Алла небере, шөбере көрүп, сондайга сиздерге жазсын. Мына биздин балдарыбызда Ийнат балабыз аксакалды карыя болуп, кызыбыз ак жаулыкты ана болуп, осы сендердин жаштарыңа жеткизип, сендердей болуп осындай болорду, осындай керек жете бергей. Олар да келин түшүрүп, өмүрлүк шүбүрлүк болуп, сол жаштарга аман эсен жете бергей. Азынасын тойга жыйган аз калкамай. Иншалла айткан кафилериңиз, айтылган тилектериңиз Алла дегенде кабыл болсун. Курбанбай атамыздын өмүр жасын Игнатка берсин дейбиз канекей. Ушундай сизге саган ак сакалы ата болуп, аклык шаулукларын тоюн баштап берип жүргөндө үлкөн карыя болгон күндөрүнө жете берейик. Энди мына жерде Эркинай апабыз менен Мариша апабызга адилне тилек берип, одон алдын Гүмүсай апама микрофонду берсем, бакырып тастамайсыздарбы? Уруксат ба Мариша апабыздан? Мархамат, Гүмүсай апабыздан той тилектери. Ассалам.
Assalamu alaikum. Uzak yakından gelen ağaylar. Mine bugün İgnat Bey'in Tursunay'ın bakıtlı oyukken. Kudayım jasar bakıtlı olsun. Atanasının alında adal hizmetin etsin. Yelimizin en jakşı şanarağı bol jesilsin. Usu jamiyetimizin aldıngı şanarakları bolsun. Bakıtlı olsun. Salamat bolsunlar. Jasıl günlerimizden bir kadar jasıl günün ağalarımızdan, anajalarımızdan bayram toy tilekleri esip aldık. Endigi nöbet Bahadır kudamızga, eki kudagay anamızam dem orundagı atalarım, orundagı apalar. Bahadırga bir minut ortoga çıkayık. Usu Ignat balamızdan Asgar Tau akesi. Toy bastangan vaqtta Bahadır ağam aytıp et, Abbas bizlerden toyumuzda eki kuda, eki kudagay men toy baslanbaydı. Bizlerde jasıl gün degen bar. Jasıl gün ortoga çıkıp tilek aytpasa toy baslanbaydı adeti bar ded. Soğan bola men jasıl güller çıkarıp ortoga jasıl günge tilek berip atpan. Bırak ol jasıl güllerdin tilegin eşkim esip atkan jok. Rasın aytayın. Keulüñizge kemesin ökpelemeñ. Dos jılatıp aytat düşman güldürüp deydi go. Köpşikti koyup ötürkke söylep söylep ketuge de bolat ağayın. Olam koldan kelet bırak degen menen jasıl gün akeñnen ülken insan tık ayakta turganda muştay bala bop uyalat kelseñ minerde turuğa. Sonluktan toyumuzun basında sanaulu 5 minutka tanışlıkta saklasak. Buna ki perzentlerimiz ortada oynap külüp jürttü. Bulan bir ödün toya gayiller. Sonluktan buna ballarımızda şetke alayık. İltimas. Kışkantay ballar bular gıt aytkan menin tüsün büyüdü. Jaslı güller kıttay ballarımızda ortada alamız. Men tülük nöbetin İgnat'tan Asgar Tau akesi Bahadır ağama bersem. Bahadır ağa marhamat. Al, kürmetli konaklar, ağaylar, kudagaylar. Benim aytu kuanışıma kep osular, bäriñizge rahmet. Sizlerdiñ ham üyge barsak, şunday toldasıñ kuanışka bara berek. Mula, ulum men kelinim, sok baktılı bolsun, ömür jasy uzak bolsun. Ötürüp atkan kız ullarının aytuuru kızıgın körsün. Aytu, baktımızga aman bolsun bular. Bakt tilemin. Şapalak koşumetler, Bahadır ağamızda rahmet, Allah razı olsun. Bahadır ağa, kuda kalesi sizlerden de şanarağınızda mudamı toy, aklık şavluklar göbeye bersin. Bir dizende bir aklık, ikinci dizende iki aklık bol. Mınan jörgeye kayakta Tursunay kelin de batkan vaqta. Erkinay efem marajabam, aklıklardı özleriniz kırkınan şıgarıp, beski böle batkan güllerge jete bergeyse. Marhamat, kudamızga ruhsat beremiz, öz borlarını ele balsa. Al endi tilek nöbetin, ak şavluklanan janlarımız. İgnat amde Tursunay da, bul jarık dünyaga Allah'dan keyinge kelüüne sebepşi bolgan Erkinay anamız bene Maria Şapalarımız bir minut ortaga şıgamız ya. Erkinay apa Maria Şapa bir-birimizge jakılayık. Jaralgansan. Jaralgansan mehribanım, anajanım bizlerde jaratuu üşün dünyanın alemine tirişilik taratuu üşün. İgnat dep, Tursunay dep, uyku bilmedin go anajan tañatuu üşün tün uykuñdı tört bölgenseñ anajan dey. Otur sıfaklarda oturup kasak, men ana şairler kosup ya baska tamadalar kosup ana uyaktan gap takildir berin gibi itta. Otur sıfakta otsak telefon mu şıngırlay bered o ya. Süt aşımız kep kalat mamalar zıvana göt kayıt peysen ba diye bered. Sol vakta mamalarga aşulan, alo mama has kaytamam ko. Yakşı deyip aşulan cevap tasdaymış. Men onda yemiş ben demeyip koyun hem mi sonday. Hem mi mizam bir mertebe olsa da mamamızda gap kaytaramız bir mertebe olsa da jüreğine ağırtkan biz. Жүрегін ауыртсаң ам сен жақсы көретін бір адам бар. Өкпелетсең ам сені жақсы көретін бір адам бар. Алдасаң ам сені жақсы көре беретін бір адам бар. Сапар шегіп жолға шығып кетсең, сыртыңнан дуа оқып отыратын бір адам бар. Ол ана. Отырыспақтан кешігіп келсек мына жігітлер біледі. Ер балалар көбінесе түнгі сағат 3-4-те кеп қаламыз ғой үйге. Үйге келген уақытта сенің өмірлік жолдасың ам ұйықтап қалады. Перзентің ам ұйықтап қалады. Тек бір адам Şamның şarağınday bulayıp uyuklamaya oturadı. Ol anajanlarımız. Bu dünyada ollu baktımız, anajanlarımız aman bolsun de gelir. Anasın jaksı görgeler, anamızdı köz aldımıza geldirip bir şapalak koşamet durup koyayık. Marhamat. Bärine rahmet mama, bärine rahmet mama. Bu şarık dünyaga. Mine bugün toyga gel... Mine bugün toyga gelgen konaklar bärine toy oñ bolsun. Менің қызым Тұрсынай мен күйеу балам Игнаттың тойына келіп отқан екенбіз. Құдайым екеуіне бақытты болсын, өніп өссін, қатарының алды болсын, ата-анасына адал қызмет етіп, құда құдағай солардың қызығын көріп алдында аман жүрсін. Бақытты болсын. Мама, мама.
kızları. Na men baxtına şerik bolup kelip atqandaryňyzga bärinizge rahmet. Allaryň baxtly bolsun. Den sağlıklarım mıktı bolsun. Ne qilýäris baxtly bolsun? Elpeşlemez hiç kimsene anandai. Elpeşlemez hiç kimsene. Elbette bu ömürde hiç kim bizlerde anamızdayı bulup jaksı görmeydikken, anamızdayı bulup elpeşlemeydikken, anajanlar bayramı mübarek bolsun. Çoto iki kudagay ursukamadınız fazlalar, çoto seriosunayı bulup dursun, iyi. Kuşaklar bir soru, Maracaba, toylar oğun bolsun. İgnat, özümüzge küyü bala bolama ya, bala bolama? Bala boladı. Onda ne jana küyü bala dedin? Konkretin küyü bala bolama, bala mı? Bala boladı. Tursunay, kelin bolama, kız bolama? Kızım bolat. Olay bolsa toydun basında bir zatka gizme. Menin az bir zat aytaman sonu özümden kaytalayız. Kelinim menin urspayman. Urspayman? Tek urspayman degen jerin aytat gördün mü? Kelinim men degen aytpaydı. Toşine kaytalayım. Kelin menin urspayman. Urspayman. Balam iki onun ortasına tüspeymen. Tüspeymen. Kelin ökpelep kaytsı, ökpelep üyüne getip kasa sizden barmayman. Oynap aytam onu aytma. Allah razı olsun. Sonday jaksı günler toy tamaşa bola besin. Yendi Maria Şapa, Erkin Ayapa toylar mübarek dep. Eki kudaga eki kaptalga ötüp alayık. Erkin Ayapa şep kaptal. Kudaga Ayapa on kaptal. Hazır DJ kos koyganda. Eki kudaga bir-birimizdi kuşaklap. Kudaga işlik mınanday bola dep. Kalka bir körsetip koyun. Toylar mübarek bolsun kudaga aylar. Kettik al. Vahey. Toylar mübarek bolsun. Kudaga aylarımız zaman bolsun. Gözlerin canım alar yüzlerin. Rahmet, kanda jarasıklı bir-birinizge jarasan kudagay anajalarımızdan da bayram toy tileklerini estip aldık. Endigi nöbet Jolubay murunduk atası menen Gülzar murunduk apalardan estemiz. Murunduk ata toylarım oñ bolsun, marhamat. Ne, bugün balam men kızımnyñ bakıt toyu eken. So, baktlı bolsun usu jaslar. So, atanasının aldında adam hizmetini istep, hizmetleri eki jakta teñdey buyursun. So, bestöwde eñ bir jaksı semeylardın biri bolup jetisin. Молодец, красавчик. Балам, кызым, бақытлы болғайсыз. Дүниедегі ең жақсы тілектердің бәрін сіздерге тілеймін. Екі жаққа да қызметтеріңіз бұйырсын. Құдай мына жасыл күн апаларымыз аман болсын алдымызда. Соны не дейміз? Хәммесіне қосыламыз күніме айтылып отырған. Rahmet, jasıl günler menen tileklerde toy tileklerini estip aldık. Jasıl günlerimizge, kuda kudaylarımıza rahmet. Yendi İgnat, siz benen baylansız bir narsa bar söyledi. İgnat küyü balamız benen, Tursunay kelinimiz baktlı bolsun. Bir ömür jaksı jasasın, usular aman bolsun degeler. İgnat benen Tursunay jaksı görettik olar. Eki kolda aspanga köteremiz. Köteremiz, dakansa köteremiz. Kim kötermeyd, sol İgnat'tı kora almayd, sonun işi tar. Көтереміз, көтереміз, әмі. Бірі-біреуден қысынбаймыз, бірі-біреуден ұялмаймыз. Игнат бақытлы болсын дегелер қолын көтерсін. Хенді қоқ, апа. Қара, қолын түсіріп қойма. Давайте, әмі көтер... Ау, сіз көтермейсіз ба? Игнат менен Тұрсынай үшін. Әміміз көтереміз, давайте. Мен екі жасқа тілек айтаман ағайын. Сол тілек айтқан уақытта екі қолыңызды бір рет шапала құрасыз. Братан, сәл шетлеу е, кіттай? Ана, келін күйі көрінбей атыр. Сәл, камераға түсіп қабатсаң көкі, өзің ұялып қаласаң ертең. Екі жас бақытлы болсын дегелер. Саламаттық дейміз, мархамат. Келін күйілерді құтылқаймыз, бауырымызға басталып, еселік үшін фото сөрелерге түсіп аламыз. Маэстро музыка, тойлар мүбәрек болсын, мархамат. Құда-құдағайларымызды. Келін күйілеріміздің қасына бір әдеміз, тойлар мүбәрек болсын, қареке. Той болса, Игнат пен Тұрсынайдың тойындай болсын. Marhamat, kelin köylerde kutluklaymız, bağırımızda basılıp, eselik için foto suretlerge tüsüp alalımız hizmetinizde. Universal Cinema Sosu yazı, profesyonel operatörler. Toylar mübarek olsun, marhamat maestro. Kızlara sen karama, yanından ot sakın saçın.
Salamatlık deyimiz Aysar Marhamat. Gelen köylerimizde kutluğaymız. Esterlik şun foto suretleri götüsüp alamız. Hizmetinizde Universal Sinemasu Studiyası operator jigitleri, fotograf jigitleri toyumuzda hizmette. Marhamat, esterlikke foto suretleri götüsüp bugünkü kündü tarih betlerine belgilep koyamız. Toylar mübarek bolsun. Mayıs. Merhaba, toylar mübarek olsun ha? Maestro müzika. Toylar mübarek olsun deyimiz. Allah razı olsun degey. Kuyu balan şoralar, toylar mübarek olsun. Sizlerden hürmetlerinizge. Batınba jürek sözlerin Berberine kadar ışkık közlerin Ses çıkarma söyleser ınbasa Ağusun ağzın tek özüne jarasa Batınba jürek sözlerin Berberine kadar közlerin Ses çıkarma söyleser ınbasa Senin nasıl jarasa Rahmet, yeşil ışın suretke süp olgan bolsoq, eñ atkey bolamız hem de Tursunay kelin köylerimiz, marhamat edip artıñızda jaylaşkan masala tort tağamların tayarlaymız. Sultanbek toyxanası ofitsiant jigitleri marhamat tort kesip, kelin köylerimiz masala tort tağamlar menen jaslar toyımızdıñ basın baslap beredi. İgnat hem de Tursunay marhamat tort kesemiz, masala tort menen toyımızda baslaymız tort tağamları. Jok, özüñdi sağınbağan. Bälkim keşigip taptım, bälkim öz waqtında. Жүрегім нездесе, өзіңнен таптым да Сол үшін, сол үшін жаныңда ман Күрім жоқ, өзіңді сағынбаған Дүнияларға, сені дүнияларға алмас байман сағынғанда Дүнияларға сыймас дайман дүниям сан Менің дүниям сан Birinci bolup İgnat kuyu balamız Tursunay iki elimizge al Tursunay bolsa İgnat kuyu balamızga masalı tort tağamların çekizip koyugurları gerek marhamat operator jigitleri sunday şiirin mavritlerde tüsürüp alamız Sultanbek toyxanası masalı tort tağamlar tayın bolsa birinci bolup kuyu balamız İgnat Tursunay'ga ondan sonra Tursunay İgnat kuyu balamızga masalı tort tağamların çekizip koysun toylar mübarek bolsun deyimiz marhamat Sende hiç kim bulanmaydı Маған еш қалнамайды Мен үшін тек өзің басан жұлдызым Мұхаббат бір мәрте келер Бұл өмірде болмас елен Сонда да тек сені деймен жұлдызым Дүнияларға Сені дүнияларға алмас байман сағынғанда Дүнияларға сыймас дайман Өміріңіз осындай тұмасалыдай торт болсын дейміз. Үйіңізге барсақ мұзамы торт, жақсы күн масалы тағамлар жіберек. Ал торт тағамларды өз орнына қойып алып, шампан виноларын ашамыз. Күйеу баланың жоралары қайда? Марқымат, күйеу баланың жораларынан бір жігіт шампан виносын ашады. Лента кесетігін қызлар ортаға келеміз. Лента кесетің қызлар келеміз. Опа! Yılanın şoraları yaşamaz var hava. Sen biz tümünün zikirleri yaşayda. Şoraları korte temiz kane boyunda. Yoşturamız seni ben lüboy toyunda. Lüboy lüboy toyunda. Bulganla kastın şayayı şaştı. Biri uldu aşkı, biri uldu maske. Şıkıldı biri u abayla kasa. Ay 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 ay. Şoralar kuterin bul toydu rekke. Oynayın hamle, mınan ne rekke. Bakızlı bulgaysız hamleni sekte. Oyna oyna.
salamatlanayım. Şampan vinolar açılgan bolsa, lentalar baylangan bolsa, kışkantay karındaslarımızdan kos takmaklarını yestemiz de albansa takmağımız var mı? Men baraman baraman koluma kayşalaman aşağı menen kişemnin bakıt toyun aşaman. Kets kanıge. Limon limon deydiler, limonu kım yediler, akem bilen yengemle sevişkerler deydiler. Acaba acaba akşa benim kışımın koyun, çöktürüp tutsun kışımın koyun. Tokta tokta asma benim yenge, yıkıyorum sayıda yakışından kara. Acaba acaba akşa benim. Acaba acaba akşa benim kışımın koyunlar çocuğa bak, kışımın koyun, çöktürüp tutsun. Canım, kaldırasın, kaldırasın, şu özer kaldırabadır mı ne? Kettik ol, lentanı kesip aytamız, hılaylar mübarek bolsun, lenta kesu maresi mi? Aşağası menen kişesinin lentasını kesuge kısantay kızlarımız kettik. Muzika, marhamatınızlar. Maya Karalema, Kara Karalema, Siyayışar çizios, ki Maya Kameta, Karalema. Merhamat. Кіші ашығасы менен кішісінің лентасын кесеміз. Әмде келін көйлерді өз орларына отырып алуларына рұқсат береміз. Игнат кеу баламыз тұрсын. Ай келін көйлеріміз жасылар тойды баслаймыз. Бүгінгі тойханамызда мұхаббат тақтырауанлары деп аталатығын өз орларыңыз елеп отырып алсаңыз болады. Келген бәрші мейманларға тойлар мүбарек болсын деп сазды сәубедерімізді баслаймыз. Мархамат. Тойханамыздың ажайып қосылғары сіздер үшін. Маэстро. Şolfanı jıldız Tursa aşımınlap Mini şahırgandaya Bolasan ımlap Teniş uldusun ay Az yetip tınlap Sağana sığaman ay Nazanım dil var Sağanım yeter ay Kolumda gül var Sağanım yeter ay Kolumda gül var Asmanga karayman Tülleri tıbağı Solda kıyalarına Keter bulağı Thank you.
kalmasın. Kiul degen güldey solup kalmasın. Her kimnin öz gülü var dur anlasın. Mihir berip süyü kerek ey dostlar. Süygen yarın bir ömürlük bolgan son. Mihir berip süyü kerek ömürde. Süygen yarın bir ömürlük bolgan son. Lala kızgaldak. Айланады жалғанға Бақытлыман мұдам өзіңді көрсем Ерісеріміз ұрыланбас арманға Бақытлыман мұдам өзіңді көрсем Ерісеріміз ұрыланбас арманға Лала қызғалда Лала қызғалда Гүллердің шырайы лала қызғалда Лала қызғалда Kızlardın köp işinde Bağda gülge talasar Süygenim jok işinde Körgen közüm kamasar Süygenim jok işinde Körgen közüm kamasar Bağında jürgen dil bar Sağan aytar sözüm bar Bağında jürgen dil bar Sağan aytar sözüm bar Sen üşol qosuq jazar Kevlime berme azar Sen üşün qosuq jazar Gülüme verme azar Gülüm benim gülüm Bağımdağı gülüm Gülüm benim gülüm Bağımda men bülbülüm Gülüm benim gülüm Bağımdağı gülüm Gülüm benim gülüm Bağımda men bülbülüm Şırayına Bağında gül sayıma Menziray şırayına Bağında gül sayıma Yeger kesin bağıma Tüseymin gül payına Yeger kesin bağıma
gül payına. Ermenim al asfanda, Bulganın dayı destanda. Ermenim al asfanda, Bulganın dayı destanda. Marşında yar süyük bey, Baskının nur şaşkanda. Barışında yar suyukken Baskın onur şaşkanda Gülüm benim gülüm Bağımdağı gülüm Gülüm benim gülüm Bağımda men bülbülüm Gülüm benim gülüm Bağımdağı gülüm Gülüm benim gülüm Bağımda men bülbülüm Tüm birgen hamirim Isligin günamdı keşir tanrım Şeksengdi tulumusun birgen jabrın Sabır takat birgen yarım aşkır Vurullab jürek tüm birgen hamirim Isligin günamdı keşir tanrım Çeksengdi tulumusun bergen jabrın Sabır taqap bergen yarıma şükür Janım al seni men jaqsı köremen Oh menin jananım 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 Senin ışın baqqa kirdi Dasi dasi gül tirin Eh menin jananım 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 Саламат болсын, және де сас сөйбетлерімізді жалғастырамыз, мархамат. Бағаш ағамыздың бәрінші құрдастары атырана жайып қосыларымыз. Игнаттың класстастары Ислам Шахзаданың құрметіне мархамат. Бағаш ағамыздың құрдастары ешамыз ғанеке. Игнаттың класстас достары Ислам Шахзаданың құрметіне. Көрдім де бірден қадалдым. Орлады есі жанары. Da jetpis ekensin Sen özgelerden bötensin Şekerge teñe almayman Sen tek menim menin teñsin Tolğın tolğın şaşlar eğilgen qara qaşlar qabağında Issıq issıq ottay qarağanı joqtay janarına Саламат болсын, мархамат, және де сас сөйбетлерімізді Игнаттың інісі Русланның жора жолдастары атыран мархамат. Рашид жорасының құрметіне ажайып қостарымыз. Русланның бәріше жора жолдастары ешамыз ғанеке.
Ruslan'ın Jora Jolda'sı aratına marhamat. İgnat'ın önesi Ruslan Kuflay'da. Her şey Jora Jolda'sı'nın aratına marhamat. Ruslan'ın Jora'sı Aybek'tin hürmetine. İgnat'ın önesi Ruslan Yoşamız Ganeki. Ruslan'ın Jora'sı Aybek'tin atına Jaslar Bab kostlarımız marhamat. Ruslan'ın jorası Ali Kutufay'da. Önüsü Ruslan Yoşamız Ganeki. Ali'nin hürmetine. 2004'ler Yoşamız Ganeki. 2004'lerden atıran markamad. Ruslan'ın joraları Kutufay'da. Ali'nin hürmetine. Ruslan'ın joraları Yoşamız Ganeki. 2004'lerden atıran. Merhamat şenede Ruslan'ın jorası Azamat Tufay'da. Azamat jorasının atına merhamat. 2004'ler Yoşamız Ganeki. Abbas'ın hürmetine acayip postlarımız. Ruslan'ın joraları Kufay'da. Azamat'ın atına marhamat. Ol güldür kıyal əli. Al benim süygen aruım kızıl rauşan. Gülüm əsim rauşan. Şanımdın menin şaulağan. Ruslan'ın jorası Şokan Kufay'da marhamat. Şokan jorasının hürmetine. Bağım deyip karayman.
qızıl rauşan Qalardayı boğlan kız Jazıp şüzüm qalsan Nəp nəzip buralğın Özünsün gül arman Ruslanın şorası Şokhan'ın atıran marhamat 2004'ler yaşamız galiki Basta tırmas ayaulı jastığım ay Kızıl rauşan kol burğan sensin bağım Sensin, senşi Janım, janımdı menin şaulağın Kızıl rauşan Vaxıtta seni bağlarım kızım bolsan Özüne araymın Bağım dep karaymın Olağın kızıl rauşan Kanlarday boğan köz Jazıp şüzüm dalsan Nəp nəzip buralğın Özümsün gül arman Ruslanın şorası Marhamat çenede jorası Azik'ten atıran marhamat. Ruslan'ın jorası Azik Tokay'da. 2004'lerden atıran marhamat aşayıp dostlarımız. Jorası Azik'ten hürmetine. Не торопится никто, ты красавчик, я патша. Лето, горы, шашлыка, тёлка, туса, пацаны. Время, деньги, помидоры, тусит дети, прокурор. Видно номер дорогой, я не знаю, пролетают. Мимо таты проезжают, бровки пить её пинают. Тихо-тихо, колеса, вешаны со мной мыса. Дом, работа, колесо, казино видел в кино. Кто-то бизнес замутил, пульта телека нашёл. В понедельник зал пошёл, сделал доброе делишко. Дал люлишки, полюбёшки, бурик, саркую лишь глаза. Мы за банкой челанца, старые вещи покупаю. Что-то в их мусор мигает, вирус кучки разгоняют. На всём махали, качаю, музыкальный паровоз. Это одежда, группа, самая помощь, бандыш. Нухта ус. Группа ЗОС Светский я пацан Узбеч
balış. Tıkana kadış dam dık dam dış. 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 Ama yol tanış balış. Tıkana kadış dam dık dam dış. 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 Şerada marhamat, Bagash ağamızdın klaslas şorası Aybek'ti hürmetine marhamat. Bagash ağamızdın şorası Aybek Kutupay'da. Murunduk ata yenesi Jollubay Gülzar yoşamızdan eki. Murunduk ata yenesi Jollubay Gülzar'da hürmetine. Konsularını atla marhamat. Koblan köşe konsu kobalar yoşamızdan eki. Koblan köşe konsu kobalardan atıra. Bagash ağamızdın şorası Aybek'ten atıran. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Шабардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәп-нәсік бұралғын өзіңсің гүл арман. Burunduk ata yenesi Jollubay Gülzar yoşamız kayke. Kongsuları Koblan köşenin atına. Jorası Aybek ağamızın hürmetine. Biz sevdik evinge laskı duymay. Basta durmaz ayaulı jastığımay. Kızıl raushan kol burgan sensin bağım. Sensin, senşi janım. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Қанардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәп-нәсік бұралғын өзіңсің гүл арман. Şerada marhamat, Ruslan'ın şorası Berik'ten atıran. Ruslan'ın şorası Berik yoşamızdan eki. Ruslan'ın şorası Mirbek'ten hürmetine bakamadı. Ruslan'ın şorası Mirbek yoşamız kaneki. Ali şorasının atıran jaslar babkoslarımız. Ruslan'ın şorası Ali Kutupay'da.
Mirbek Hürmetine 2004'ler yaşamız hanaki. Ruslanın şoraları yaşamız kanki. Rasul şorasının adına Batırdın hürmetine merhamat. Ruslanın şoraları kutlaydı. Rasul'dun adına Batırdın hürmetine merhamat. 2004'leri yaşamız kanki. Ruslanın şora yoldaşlarının hürmetine Rasul Batır kutlaydı. Mirbek Ali'nin hürmetine. Salamat bolsunlar şene de Игнаттан қоңсы Жеңіс Ақсынгүл құттықтайды мархамат. Жеңіс Ақсынгүлдің құрметіне. Мұрындық атасы Жолыбай ағамыздың жоралары құттықтайды. Мұрындық атасы Жолыбай ағамыздың жора жолдастары атынан мархамат. Вечердан қалмайтын, талмайтын таңды таңға шалғайтын кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы? Сендер жайлы естелік бал ғой әлі қайта оралмас шақтар ай жүрек тулап жатқан ай тәтті кездер қайдасың сол баяғы бал сезімдер жүректе бар ғой әлі қайталанбас сәттер ай қайта оралмас сәттің ай Жигули астымда
Жолдастарға баратын, қаратын, терезесін қағатын кездер ай бала. Сұлу қыздар қайдасын сол баяғы? Сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайта оралмас шақтар ай. Жүрек тулап жатқан ай. О-о-о. Тәтті кездер қайдасын сол баяғы? Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Қайталанбас сәттер ай. Қайта оралмас сәттің ай. О-о-о. Oblan köşe kongsu kobalar yaşamız haneke Murunduk ata yenesinin kongsu kobaları atınan İgnat'tan klaslas dostları Nurik Marzi Kıfaydı marhamat İgnat'tan klaslası Nurik Marzi'den hürmetine marhamat Murunduk atasının şöre jıldaslar yaşamız Oblan köşe kongsu kobalardan atınan marhamat Bir adı kızımın oylarına saldı Eş yürekkenin baskaşa kuzgaldı Geleyin Gözlerinizdim yadımda kaldı Bir arı kızımın oylarına saldı Eş yürekkenin baskaşa kuzgaldı Karıp bugün ah görüp geleyin O gözlerinizdim yadımda kaldı Sulu suluğum Şanda juluğum Menin suluğum Gözümün suluğum Sulu suluğum Şanda juluğum Bir şey kovlanı köşedik ağalarımızdan sorular bence yaşamız var ama kovlanı köşe yaşamız Sınavların kop kıynadı jandı Kıynağanım ağılımdı aldı Senin Kovlan köşedik bir şey mimaları yaşamız var ama Suluğuma kıynama akandı Sınavların kop kıynadı jandı Suluğum o kıynama ağandı Sulu suluğum, şanda juluğum Menin suluğum, gözümün suluğum Sulu suluğum, şanda juluğum Menin suluğum, gözümün suluğum Саламатлык тилейбиз айзерим ойнаган аяк колларыңыз шаршамасын шаңарактан басанып аткан тойлар тойлар кыласын демез мынаки ортаны терлеп тепшип ойнап аткан барчы меймандар рахмет силердин айыңызда сындай той болсун жаксы күн болсун демез мархамат универсал синема студиясы оператор жигиттери өз орларыбыз элеп туруп алабыз бүгүнгү Игнат күйү баламыз анде Турсунай келин күйөөлөрүбүз өз орларын элеп туруп алса мен ортага Турсунай тарептен келип аткан ягъни Кудагай тарептен келип отурган Bir qatar yeşirken ağalarımız, anajanlarımız var deydi. Anajanlarımızdın, kudagaylarımızdın vaxtı asıslıv. Üybetke qaytuğumuz gerek Akfatiya dualarımızdı berip, savğa salanlarımızda tapsırıp. Ekı jasqa baxt tilek betekte batırgan eke kudagay tarepten kelip otkan. Bir şey yeşirken ağajanlar, anajanlar ortağa gelemiz. Kudagay tarepten kelip otkan dayı jengileri boza. Marhamat bir şey jengilerimizdi kudagay tarepten, yağnı Tursunay'dın Übetten gelip otkan barşı mimarlarımızda ortağa mırat edeyik kanakeyi Kudagay tarepten gelirler kelemiz marhamat Salamat bolsalar maestro muzika Toylar mübarek Kördüm de birden qadaldım Orladı yese janarın Sındık koymana bilere Salamat bolsalar marhamat Endi nöbette kelin köylerimizden jaslar toyunda Kudagay tarepten gelip otkan Tursunay'dan barşı jahılları kanagi Jaslıkön ataları anajanları Kala berse Kudagay tarepten gelip otkan Dayı jengileri bolsa dayıları jengileri Barşımız bu zorlarımızdan turamız jaslar toyunda Vaxt almay kelin ortağa jahılayımız
Ay dedi mine kosukta da ayta batır yağlan tırmasan ay dedi Kudagay terepten gelip oturganın yaş ülken ağaçanlarımız anaçanlarımız Tursunay terepten gelgen berşi şakılları kaneki ortağa şakılayımız toy tileklerin Kudagay terepten gelip oturgan ağalarımız anaçanlarımız haberimiz toylar mübarek kelemiz kaneki ortağa şakılayımız. Atlatıyımız kelgen kademlerinizge güller bitsin al kelin köylerimiz Ignat au şey şema bizde bilet gaz bilim sol biletin yerine gelip tur сегодня такой уже билекский той болып тур агайындар туустар Ignat kiyu balamız benen Tursunay kelinlerimiz öz orlarımızdan turup alamız ba Kudagay tarafından gelgen mimarlarımızga mikrofonu bersek Şaslıken ağaçanlarımızdan, anaçanlarımızdan bayram toy tileklerin Kudagay tarafından gelgen Şaslıken anamız baslap beredigen marhamat. Kımbatı toyşu qavım Bugünkü mine bolşu ek jastın bolıp atkan toyu kuttı bolsun Kuday kudagaylar Mine baldarınızın toyu bugünkü kuttı bolsun Ya dendir sağ olsun, ömür jastar uzak olsun. Kötergen şağırağı beyik, bosağısı berik olsun. Keregis ken terezes ten olsun, ten kırbısının aldı olsun. Ya, avletinizin atın arkalar jüretin jaksı bir semya olsun. Ya, toyların toy kalasısın. Biz endi mine Tursunay'dan toyuna alıp gelgen kişkene özümüzdün Подарки деп айтамыз ба, иә. Соны беріп, соны беріп кетейік. Иә. Мына қызымыз бен баламыз бақытты болсын. Ұзақ өмір берсін, денсаулық берсін. Ата-ананың алдында адал қызмет етіңдер, елге елеулі халыққа қалаулы болыңдар. Бақытты болыңдар жан. Мына екі жас бақытты болсын. Денсаулықтары мықты болсын, өбірлі шүбірлі болын. Сол семьяларында бақыт тілеймін. Екі жас бақытты болсын. Бірінші тілейтінім денсаулық түбі бір болсын, шақасы мың болсын. Бақыт бар жерде барлығы болады дейді ғой, бақытты болсын. Сәлем, қош көрдік. Жаңа өзеннен сәлем. Мен нағаш жеңгесі болам. Екі жас бақытты болсын, қосағы мен қосағарсын. Осы не қылған тостарға қосыламын. Айтылып атқан. Айтсаңдар жеңгелер айтсын. Ей, қапсың. Ассаламу алейкум, тойшауым. Не дейміз? Мен Ақтөбеден келіп отқан бажасымын, Игнаттың. Не деймін? Игнат, Тұрсынай, бақытты болыңдар. Бақтың ішінде бәрі бар дейді ғой. Екі жақыз бақытты болсын. Не дейміз? Қосағың мен қосағар. Мына сіңілім Тұрсынай, күйеу балам Игнат, бақытты болыңдар. Мына екі жас бақытты болсын, тату тәтті болсын. Мына құдағайлар мың жылдық дейді. Неке татуласып, сол жүре беріңдер, бақытты болыңдар. Тойларыңыз құтты болсын, екі жас бақытты болып, сол өмірдегі ең жақсы тілектердің бәрін сіздер үшін тілеймін, бақытты болыңдар. Ассаламу алейкум. Бүгінгі тойдың себепшілері қызымыз Ерке, күйеу баламыз Игнат. Сендердің өміріңіздің ішінде ең бір мәрте болатын бақытыңызға келіп отқан екеміз. Сол себептен пайдаланып сендерге дүниедегі бар қызықтың бәрін тілеп бақыт тілеймін. Бақытты болыңдар.
Мен жаңа өзім таныстыруға мүмкіндік кеттім. Е, қараптан қарап тұрып. Мен Тұрсынайдың әкесінің үлкен жеңгесімін. Е, сонау Астанадан келіп тұрмын. Мынаң біреуі өзімнің атынан, біреуі үлкен қызымның атынан Астанадан келіп тұр. Алтын Сақина. Şapala koşumetler arnayı ostoydu deyip Kazakstan Respublikası Astana qalasından gelip oturgan meymandarga qolu şapattau koşumetler durup koyamız ağayın toylar kuttu bolsun muzika mayastro bilip barıp gelin kiyodu kuttuktap koyamız kaneke toylar mübarek olsun. Almaktan gegemine Екеумізге асла қол шақта естілмен Саламат әттіңіз, мархамат. Келін күйлерді құтлықтаймыз. Тұрсынай келініміз тәрептен келген бәрші Қазақстан Республикасы Алматы Астана қаласына келген қонақларымызға той құтты болсын деп естелікке сурет кесіп аламыз. Тойлар мүбәрәк болсын, маэстро музыка, мархамат. Қазынасын тойға жиған әз қалқымай At çaptırıp şapan çapkan bar saltınay Rahmet Operatörler, kadırlarımız saymıqan ege Jene de bayram toy tileklerine Tursunay'dan bir qatar jengelerini nesetim olamız toylar Mübarek bolsun ya, marhamat Al ne bağladan beri aytılıp atqan jaqsı tilekler qabıl bolsun Na eki jastım toyı kuttu bolsun Hamege toy oñ bolsun Aru Ignat, baxtlı olğansınızlar, ömür yaşlarınız uzaq, denleriniz sağ olsun. Bugün qonşularınız qutlu olsun. Bar jaqsılıqlar sizlərgə diləyirəm. Bekeşimiz pen kiyev balamızğa baxt diləyim, xidmətləri iki jaqqa teñdəy versin. Baxtlı olun. Oldu mu? Ruxsat bolsa. Qaydan bileyim, korkubam qaldıq qoğaylar. Toylar mübarek bolsun, marhamat. Kelin köylerdi qutluqlaymız, esteliğe suretke tüsüp alamız. Qudaqay tarepten kelgen Tursunay'dın jengeleri. Muzika maestro, marhamat. Ayak kolum dalmasın Osu toyda bu enge bilmegen kalmasın 1-2-3-4 Ayak kolum dalmasın Kalma şüphe Rahmet, müneki, bugünkü toyumuzda kızdırıp oynamatkamdan Mұрындық атасы менен мұрындық апасының құрдасларына rahmet Күні менен терлеп тепшіп өз алдына бір команды кеменелер Гүлзар апаның құрдасларына rahmet Және осы тойда бір приз болсын деп атыр енді Викторина өткізу керек Сол викторинаға Мен ортаға ләжі барынша 5-5 қыздан 10 қызды шақырсам 10 қызға подаркі бар от, жүрегінде оты бар қыздар болса Бүгін Игнаттың тойында викторинаға шығама дейтін қыздар болса Мұрынды қапаның құрдастары анық шығады ауысылар Бүгінгі тойдың отылары қомына Келеміз музыка майырты 10 қыз Опа Бар ма? Жүректе сақталғаным бар ма? Rahmet Eşine şok ağa Nege şıkpasanız tamada patarkın alıp Üyüne kayta beret O mecburi emez Ya şıkaman ditli bolsa şıkın ganeke Yekev bold muzika maestro Üçev Törtev Törtev Bisev Altav Rahmet Kışkantaybalar bar duramız Mamalarınız oynaydın oyun bulu Kışkantaylar oynaydın emez Törtev boldu Бесеу болды. Құдағай тәрептен Тұрсынайдың абыройын қолына көтеріп шығатығын. Тұрсынайдың Алматыдан келіп отқан. Біз тойда билеп келеміз деп отқан. Тұрсынай тәрептен қане 5 қыз бар ма? Көрейік Құдағай тәрептің күшін көрейік. Тұрсынай үшін ортаға шығатығын 5 қыз келеміз музыка бар ма? Опа! Жігіт жолдас осылай Алматы! Kız joldas osılay bilin Stop Егім, stop, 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 stop Назад Вместе танцуем Вместе Now Тұрсынайдың апасы Бір өзің шығас па не? Тұрсынай үшін сонда бір апасы шықты Боғаны ма? Басқа ешкім жоқ па? Кім? Гүлзар Гүлзар Берге Гүлзар, келеміз Екеу болды И все, что ли? Екеу, что ли? Кім бар? Қалбаздары жеңге
Женге Қалбазар, музыка, келем, Жанар. Жанар қайда? Келем, Жанар, музыка маэстро. Жанар. Аяқта нешеу? Мұрындық апа, сен оны ойнайсың ба? Мұрындық апа да ойнайды. Жетеу болды, үшеу керек, как раз үшеу, кеттік. Музыка. Опа, эй. Стоп. Құдағилар былай бейлейді. Құдағилар бұлнайтып бейлейді деген қосыпен шық барамыз. Тұрсынайдың абырой үшін. Болды, все, әй, че, болды. Қарамаш ояққа, давай. Внимание турыға қаратамыз. Ойна паруымыз керек. Әке, бес сап қошына. Ішінде бір зат бардай ұстап тұрш бұратына. Ана, сестраның телефоны. Ойнаймыз, Тұрсынай үшін. Ойна парамыз. Көшмай, көшмай боп тұрасын да араласын, ха? Так, музыка маэстро, кеттік, шыр! Ойна, билеп кетсік, опа! Әкелер осылай билейд. Сындыр! Ағалар осылай билейд. Опа! Тұрсынайдың туыстары! Ана осылай билейд. Алматинская! Әкем осылай билейд. Құрбы достар билеп тұр, туысқандар билеп тұр, құда өзі... Енді мынау, Игнат беттенге келер, астен алдына ойнап шығып, сөйтіп төбелесеміз аз дейді. Ойын, так, домалақ жасаймыз, домалақ, бір-біріміздің қолларымыз ұстаймыз, ұстаймыз. Держите руку, қолларымыз ұстап аламыз, қолларымыз ұстап аламыз. Ортан ашыңғыраймыз, стоп. Сен қызыл көйлек, қолын жібер, жүр не аққа. На, апа мен алмас, апа сен, қолын жібер, ане аққа бар. Сонда араласып, күтай, көш, май боп тұрасыз да. Не ақтан кім бар? Все, да? Чорный, жүр кеттік ане аққа. Апашка, красавица, үйш, аны, құдай. Шашың ағарып кетіпті, бояп жібер ана, ертен құда қалесе. Машыны қылып, так, ойының шартын түсіндірейін. Диджей қос қояды, бәріміз осы күрік тұстап, айланып жүреміз, билеп жүреміз, музыка түйісіледі. Когда я скажу два, екі адам құшақласып қалуыңыз керек. Когда я скажу три, үш адам құшақласып қалуыңыз керек. Кім құшақласа алмай қалады, сол ойынан шық бөтеді. Түсіндік ба? Иә. А вы поняли? Иә дейді. Түсіндіңіз бе? Онда биликс. Ал ағай, олай болса, музыка, маэстро, жібер, би, кеттік ал. Шіркін, мұнайды, жібер, қолды, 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 деген нұр дәулет деген қастастарым да бар. Ақ пакет пен араласып араласып ойнаймыз. Алайын бітті сау болыңдар. Үшеу, три, үшеу, үшеу. Вай-вай, бісміллә, не бабадыр, не еді? Үшеу. О, мына өлді, ана өлді, ана ашпа, ана мойнын жібер. Үшеу, үшеу, үшеу. Пайдасы жоқ. Красавица моя. Но шығып кетті апа, ұтылып қалды да анау. Рахмет, апа болмаймыз. Дальше кеттік, музыка, шібер. Опа! Ақырға дейін кім барады, көреміз. Алматы! Сен кеттім деп күрән, елін өліңден жүкәрән. Бесеу, пять, бесеу. Ой-бау, пингвиннің балларындай неғы бақсыз? Шыбырлас, бесеу. Нау, нешеу, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Мұрындық апа, ұят сен, сенкі ұят, мұрындық апа, ұят, жібер, жібер. Қарагөйлекпенен мұрындық апа шық бетеді, рахмет, қапа болмаймыз. Қарагөйлекпенен мұрындық апа шық бетеді, он қыз қалдық, дәл шығетті, музыка. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 وينا غام غرايب زيت توس لايدن توس دارا وينا ستوب بريو ها واي واي بريو ديسي منا يجيو برو ما بور كشلم نالار دا كوردن اها ديدا واي واي جانر دوايسي وورتان عاشو بنيمز داشي جيتك موزيكا عاش وورتان عاشامز ايلان ايلان جيتك اوبا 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 Төртеу, тис, төртеу, төртеу бар, апа, сұғылма, апа. Төртеу, тис, төртеу бар, апа, сұғылма, апа. Апа, сенің қосқа, аяғымды бастың. Төртеу,
4 ev. Ой, біреу жетпей қалды. Мені құшақлап алыңдар. Ау, ойнап айтам. Рахмет, қапа болмаймыз. 3 қыз ойынан шығып кетеді. Мына қарай, бағанай, бағана шығып кетіп еді. Еле жүр ғой мынау не? Бағанан бұрындық апа мен шығарып жібердім негізі мынаны мен. Дальше кеттік. Музыка. Ойна. Kız kaldı, kim var adı ağırına deyin, köttük. Üçüm, üçüm. Красный пантера. Ау, sen şibere kop oldu, gördüm, я все вижу. Kızıl menin kök şıkıp ketet, ortada altı kız kalat. Tak, Игнат Беттен kağalar, kolda götürüp jibersin. Игнат Беттен ішеу, Тұрсынай Беттен ішеу. Көреміз кім күшлі. Алматы молодец, дай пет, ақырда ден кетсін. Дальше кеттік, музыка. Опа, фристайл. Тұрсынайдың туыстары билейміз. Бес төбенің қыздары қайда. Кетсік, кетсік, кетсік. One, two, two. Біреу шығар жібер, біреу шығар жібер. Арықлау, арықлау, біреуді сыр жібер. Кім бар, кім бар? Қапа болмаймыз. Сіз последний қосылдыңыз. Қапа болмаймыз. Я все вижу. Не бежайся. Рахмет. Ақ көйлек шық бетеміз. Ақ көйлек шық. Шық дедім. Шыға қойш. Яқшы дәлші кеттік. Ал аз шығарама онда. Аш, ортан аш ойна. Сайт қой. Стоп. Төртеу, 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 төртеу. Біреу тартып ал, біреу тартып ал. Ей, қаран тартып ал. Рахмет, рахмет. Пожалуйста, все уже. Ясно. Ақ көйлек пенен қара көйлек шығады. Алматы қалады. Қапа болмаймыз. Қапа болмаймыз. Ойында үш Игнаттың туысты менен бір Алматыдан келген Тұрсынайдың ашпасы қалды. Қазір... Үшеу деймен, кейінгі ойында үшеу деймен, арамызда біреу лишный, знаешь да? А сен қоспай қаламыз, яқшы ма? Сен қоспай қалады. Соның үшін тығылып ойнамалар менен. Музыка кеттік. Опа! Төрт қыз қалды. Алматы ұтылып қалма, Алматы! Кетті латты ма? Қалеген құшақлап ал, любойын құшақлап ал. Опа! Ашыл, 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 ашыл! Үшеу! Молочный, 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 все уже. Рахмет, қапа болмаймыз. Қапа болмаймыз, үш қыз қалды. Екі черный, бір белый. Ортаға келіңші міне, молодец. 12 қыздан үш қыз қалды. Шаққанлары, тұрамыз, тұрайтса боп тұрып алайық. Анағы, келеміз. Ақ ортада тұрсын, екі қара екі қапталда тұрсын. Сіздерге енді басқа шарт берейін. Үйде машина бар ма? Машин жоқ. Үйде машина бар ма? Машина бар ма? Бар. Қандай? Камри. Камри. Короче, кейінгі шарт жақылаймыз бір-бірімізге иіле тұрсын. Машинаның ішіндегі запчастылар бар ғой. Машинаның ішінде не болады? Руль, баллон, сиденье. Вот, машина запчастыларын айтып жарсамыз, кім білмей қалады, сол ойыннан шығып кетеді. Тайым болса кеттік. Руль. Тез айтамыз. Руль. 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 Мотор. Мотор. Запчас. Ау, запчас. Запчас. Сол запчасты айтып отырсыз ғой. Любойын айтсана, машинды көз алдан келтір, машинның ішінде не бұл? Арласпа, отырш, тыныш, отырш. Кореян қатыларынан сен отырш. Так, кеттік. Кресло. Кресло дейді. Машинның ішінде кресло болады екен. Диван бар ма, есі чо? Кресло емес, сиденье, аха. Бір, екі. Дөңгелек. Дөңгелек емес, балон. Дөңгелек дейді, дөңгелек. Салон, общий. Салон, общий. Бір, цепление бар. Сигнал. Сигнал. Ремен. Ремен. Бір. Магнит. Колонка. Колонка бар. Бардачок. Бардачок. Бір, екі, үш. Шапала қошемет, бір қыз шық бітер. Қабымамен, сауғаныңыз әпкен. Ал, финал қалды. Ортаға жақыла. Бір-біріңізге иілерді тигізіп тұрайық. Бұлай, жақын тұрамыз, жақын. Енді... Машинаның атларын білетін шығарсан қалайда, я? Машинаның атын ұтылып қамайық, но пазор болып қамайық құдағайдар әптен. Біз саған сеніп отырмыз, Игнат сеніп отыр.
Айтпаш балам тыншып отырш, ілтимас көзіңді қысып тұр күттай. Былай-былай кеттік ал. Машина атлары кім білмей қалса сол шығып кетеді. Лада. Лада. Land Cruiser. Land Cruiser. Isuzu. А? Isuzu. Isuzu. Аглен автобус үйбетте көріп жүрген машиналарды айтады енді бұл. Isuzu. Toyota. Toyota. Merc. О, мынау Merc-ті біледі мынау. Mercedes, аха. BMW. BMW. Spark. Spark. Автобус. Стоп. Қандай автобус? Ата. Икарус. Икарус. Матиз. Матиз. Тико. Тико. Жигули. Жигули. Дамаз. Дамаз. Бір. Екі. Нексия. Нексия. Бір ма, екі ма, үш ба? Екі. Нексия екі. Кет. Кет. Жат, сай, палатаға! Стоп. Нексия. Джип, джип. Джип. Кім айтса сол шығып кетеді? Кім айтса шығып кетеді? Айтпа. Икарус. Икарус. Я, Ларгус деді, Ларгус. Өйтіп айтқан жоқ. Ойбай, ой, яқшы, тоқта. Пайдасы жоқ. Мынау пиян емес, біліп тұрыпты бәрін. Басқа машина айтсыз, сен де тіс-тіс тұра бермей. Бір. Екі. Lexus. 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 Москвич. Эссерский машиналарға өтіп кетті ғой. Москвич. BMW. BMW айтылды. Бір. Екі. Трактор. Трактор. Жигули. Ау, Жигули айтты. Жигули де айтты. Лимузин. Лимузин. Трамвай. Ой, ой, комбайн деп бағырып отыр. Өзің комбайн. Комбайн. Комби. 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 Троллейбус. Ай, яшы, троллейбус. Пойызды жүйші. Самолетқа өтіп өтекші кейін. Ракета. Ағайын, шапала құрақ. Екеуінам чемпион құлайық. Ат дұшы рахмет. Мархама, спасибо, екеуде тең. Иванов! Алла разы болсын. Это Құдағай Тәрепке и Игнаттың туыстарына рахмет. Ат дұшы рахмет. Қол жабала қошеметлер, орларыңызға барып алсаңыз болады. Және де байрам тойымызды жалғастырамыз. Барша мейманларды ойын зауқларға мұрат етеміз. Маэстро Мархама, тойларыма бәрек болсын. Романтик, басымда кепка, үстімде ади. Қолда гитара, сидим на лавке. Сегодня вечером болады пати. Қыздар бүгін типі носили. Қызыл жасыл, түрлі лосин. Жегеттерде біздің қалыс болда. Үстінде пиджак, цвета малина. Білудер бәрі жас мені гәрі. Колонкада жатуновтың әні. Жалбыраған жар сол кездің сәні. Ауызда қызыл виноның дәмі. Черно-белый фотка, фотка, да мотоцикл, топка, топ-пола. Қыз бенен технично өтіп барам. Топ-пола көріп қалды оп-пона. Саламат болсын және де Игнаттың інісі Бақтиярдың атына мархамат. Игнаттың інісі Бақтиярдың сұраулары бойынша жай постарымыз. Інісі Бақтияр Йошамыз қанекей. Шәрияр көше Рахат Наргиздің үрметіне. Шәрияр көше Рахат Наргиз құтпайды.
ойламасын қапқара көзлі айтылды сөзлі жүрегіңді ашсан жүрегіңді сен менің жүрегімді иелеп алған сен мағамасын сен мағамасын қапқара көзлі айтылды сөзлі жүрегіңді ашсан жүрегіңді Расылдың жорасы Азик құтықлайды мақамат. Азик жорасының үрметіне. 96-лар ешамыз қанеке. Игнаттың класстас достары атыран. 96-лар құтықлайды мақамат. Русланның жорасы Азик үрметіне. Өзіңді жаттап ал, сүйемін өзіңді жүрекке сақтап ал болды. Хай болды. Қалалық сымбаттым, айналдым, қымбаттым. Сүйемін өзіңді жүректе от жақтың жанына. Жеткен әдемі күледі, келеді күледі Ай-ай-ай-ай, атпақ көйлек атпақ Әдемі жақшат жүреді, жүреді Назданып көздер атпақ Тосанды алпыз келеді, келеді Дегі ұрашыр күн іштәк Бой жеткен әдемі күледі, келеді күледі Назданып келергім қыпша бел әп-нәзік айналдым гүл көркем жанным Ай жанным Ерекше күлгенің сендей қыз көрмедім Неліктен айтшы сен сөзіме сенбедің жанным Атпақ көйлек атпақ Әдемі шапшақ жүреді жүреді Назданып көздер атпақ Тоқсанды алпыз келеді келеді Дегі ұрашыр күн іштәк Ой жеткен әдемі күледі келеді күледі Игнаттың жорасы Жахангер Азаданың атыран мархамат. Жорасы Жахангер Азада құтықлайды. Шарияр көші Женіс Ақсынгүлдің құрметіне мархамат. Шарияр көші Женіс Ақсынгүлдің атыран. Ашон Эльмира Йошамыз ғанеке. Ашон Эльмираның құрметіне. Шарияр көшенің атыран Женіс Ақсынгүл Йошамыз. Игнаттың класласы Жахангер Азаданың атыран мархамат. Жахангер Азада құтықлайды. Менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бабарым қызым болсаң. Өзіңе араймын. Бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Хабардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәп-нәсіп бұралғын. Өзіңсің гүл арман. Үзбейдедік әуін ел асқы бұймай. Баста тұрмас аяулы жастығымай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе араймын. Бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Шарлардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәп-нәзік бұралғын Өзіңсің гүл арман Мархаба шәді сасабетлерімізді Игнаттың үнісі Русланның атыран үнәметеміз мархамат. Игнаттың үнісі Русланның құрметіне. 2004-лер ешамыз ғанеке. 2004-лерден атыран.
your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. But you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh. And if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. To shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. For Africa. I'm way on my journey, biggie, biggie, mama. One, A, two, Z. My sister's all on my journey, biggie, biggie, mama. Africa, Africa, Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. Anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. This time for Africa. Şene de marhamat Ruslan'ın şorası Aybek'ten hürmetine acayip postlarımız marhamat. Ruslan'ın şorası Aybek'ten atıran acayip postlarımız. Aybek yaşamız hareki. Şaryar köşe rahat Nargiz'den hürmetine marhamat. Şaryar köşe rahat Nargiz tuhlaydı. Klaslasları Amir Nargiz'den atan bolsun dedim marhamat. Klaslasları Amir Nargiz'den hürmetine. Şaryar köşe rahat Nargiz yaşamız kanaki.
Жана да Игнаттын ашагасы Полат Айгүлдүн урметине баркамат. Игнаттын ашагасы Полат Айгүл куттуклайды. Мурундук ата энеси ошамызга эки Жолдубай Гүлзардын атыран. Мурундук ата энеси Жолдубай ага Гүлзар апамыздын урметине. Игнаттын Ulmekenin atına marhamat. Tursunay'dan aşağısı Kadır jengesi Ulmeken kutuklaydı. Sınlısı Dinara'nın hürmetine. Aktöbe'den kelgen Yer Sultan Baldızı yoşamız. Hareke Aktöbe'den kelgen Yer Sultan'ın hürmetine. İslam Şahzada kutuklaydı. Toy mimalları İslam Şahzada'nın atına.
ayıdı baykayın Endi şırkabaydayın Bəri turup bilesin, bəri turup bilesin Şarşama tek şarşama, ayak kolum tansada Şulkunup bir bileyik, şan şıkarıp ortada Şarşamay şarşamay, ayak kolum tansaday Şulkunup bir bileyik, şan şıkarıp ortaday Yendişe Dilinizdir şarşamay Dilinizdir şarşamay Şarşama tek şarşama Ayak kolum tansa da Şulkunup bir bileyik Şan şıkarıp Sen toylar mübarek basın Şarşamay Ayak kolum tansa da Şulkunup bir bileyik Şan şıkarıp ortada Marhaba çenede İgnat'ın jorası Alpamız'tın atıran aşayıp postlarımız. İgnat'ın jorası Alpamız kutuplaydı. Enesi Ruslan'ın barışı jora jıldasları atıran 2004'ler yoşamız aneki. Enesi Ruslan'ın jora jıldasları kutuplaydı. 2004'lerden hürmetine. İgnat'ın jorası Alpamız yoşamız. Cumartan Toykanamızdan 2004'lerden sorular bence yaşayamaz hareket. Sekirip sekirip önemiz hareket. Berşim ırnaklarından Korma kordasların 2004'leri yaşayamaz. İgnat'ın joraları 2004'ün jigiteri qareke. Salamat dostlar, Anser oynağın aykolların şaşırmasındayımız. Sana onla 5 minutlu verçi hanımlar, hem de mırzalar. Toyumuzun aziz mimaları, öz zorlarımız ile botur balamız ortamızda. İgnat Kiyo balamız, benen Tursunay, kelin köylerimizden, kelin Kiyo valisine nöbet verse gayzer. Marhamat, kelin köylerimizde ortağa mırat edemiz, kelin Kiyo valisinin tamaşılayımızda. Toyumuz jene de devam et edeyizler. Marhamat, kelin Kiyo valisinin 5 minut tamaşıla balamızda nama algan mimarlardan sorular boyunca. Sultanbek toyxanasında 2 jastan jastlar toyu devam et edi. Kelin Kiyo'ler ortağa jakalayımız. Maestro muzika, toylar mübarek bolsun deymiz. Еле келин күйөм фалсы басланган жок Игнат жаны дейди ойнауга асыгып турган 1 минут мен касыма жакылай себеби атаңызга келген меймандарга ушундай жора жолдостарга эки ауз ширин тилегиңизди билдириң себеби бүгүн силердин жаслар тоюңуз ушу тойго келип отурган колдоруна румк истеп жаксы тилек айтып аткан барчы меймандарга Игнат күйү баламыз хамде Турсунай келлерибизден өз миннетдарчылыгын эстейик мархамат Бәріңізге ассалому алейкум. Келгендер үшін бәріңізге рахмет. Сіздердің ғам шаңарыңызда той бола берсін. Рахмет бәріңізге келгендеріңізге. Бәріңізге ассалому алейкум.
не келіп отқандарыңыздың бәріне рахмет. Туысқандар, достар, бәріне рахмет. Бәріңіздің шаңырағыңызға тек барсақ тойға бара берейік. Рахмет. Рахмет, Алла разы болсын айзер. Айтылған тілектерімізге қосылып отырып, екі жас бақытлы болсын дегендер. Бір айқай шу шапала қошемет жоқ па? Той құтты болсын ағайын. Ал енді 11 октябрь 2022 жыл сәнесінде Сұлтанбек тойханасында екі жастың өмірінде бір мәрте болады ғой жастары тойы. Ал әзір болса келін кеу валесі. Мархамат, көз ал келін кеулерімізді өз орларына, яғни Сұлтанбек тойханасының орайына барып алуларын сұраймыз. Көлде жүрсе екі аққу, сыңсы пәрін тарасады, бұл дүниеде һәмме нәрсе Игнат әмде тұрсынайға жарасады деп баршамыз өз орларымызда отырып келін кеу валесі. Достлар, яралар, ақлы пасқа оралған ярым қаранлар. Арзуларым орынланды, бүгін мен бақытлыман. Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. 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 Өмірлік жолдасымса, бақытлыман. Бір өмір сырласымса, бақытлыман. Бақытлыман, Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Арзуларым орынланды, бүгін мен бақытлыман. Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Бүгін мен бақытлыман. Бүгін мен бақытлыман. Бүгін біз бақытлыман. Бүгін біз бақытлыман. Бақытлыман. Жастар бақытлы болсын дейміз. Мархамат, және де сау сөйлемімізді жалғастырамыз. Той мейманы Бақаштың атырана жайып қосыларымыз, мархамат. Бақаштың үрметіне. Игнаттың жорасы Жахангер Азада құттықтайды, мархамат. Игнаттың жорасы Жахангер Азаданың атыра, мархамат. Ешті қосыларымыз. Салды жүрек келем басқаша қозғалды. Барып бүгін ақ көріп келейін, көздеріңіз дымядымда қалды. Бір ару қыз мұн ойларға салды жүрек келем басқаша қозғалды. Сулуым, менің сулуым, көзімнің сулуым.
жазайын. Сұлуым ау қинама ағанды. Сынауларын көп қинады жанды. Қинағаның ақылымды алды. Сенің ұшын бір қосық жазайын. Salam dostlar, Игнаттын жорасы Иса Мусаның атынан мархамат. Игнаттын жорасы Иса Муса құттықтайды жайып қосыларымыз мархамат. Игнаттын жоралары атынан Иса Мусаның құрметіне. Энесі Русланның жора жолдастары құттықтайды. 2004-лер яшамыз ғана кейін. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump. Тұрсынайдың группалас достарының құрметіне мархамата жайып қосыларымыз. Тұрсынайдың бәріше группаласылар ешамыз ғанеке. Игнаттың жора жолдастары атыран, Үнесі Русланның жоралары құтықлайды. 2004-лер ешамыз ғанеке. Жатуынап сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытта сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Қанардай болған көз жазып жүзім қалсам. Нәп-нәсіп бұралғым. Өзіңсің гүл арман. Аяулы жастығым ай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытта сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Қарлардай болған көз жазып жүзім қалсам. Нәп-нәсіп бұралғын. Өзіңсің гүл арман. Игнаттың жорасы Жол Мұрза.
Merhamat, Şadıbek bölgesinin atılan aşayıp kostlarımız. İslam Şahzada yaşamız kayki, Şadıbek bölgesinin hürmetine. İgnat'tan Jezdesi Bekdullah kutlaydı marhamat. Jezdesi Bekdullah ağamızdan atıran aşayıp kostlarımız. Bekdullah Jezdesi yaşamız kaneki. İslam Şahzadanın hürmetine. İslam Şahzadanın atıran. Jezdesi Bekdullah yaşamız kaneki. Және де ағасы Рахат жеңгесі Эльмираның атынан мархамат. Ағасы Рахат жеңгесі Эльмира құтпайда жай постарымыз мархамат. Белые розы тербеткен биялаңы, Шатунов сүйген ол гүлдер қиялаңы.
Menin süygen aruım kızıl Raushan. Gülüm, əsem Raushan. Şanımdı menin şaulağan kızıl Raushan. Bağıtka seni babarım kızım bolsan. Özünle arayım. Bağım dep karayman. Şanımdı menin şaulağan kızıl Raushan. Kabarday bolan göz jazıp şüzüm dalsan. Nep nesip buralgın. Sen gülerman Sviledik əvin yelaskı bıymay Basta tırmas ayaulı jastı gımay Kızıl Raushan kol kurgan sensin bağım Sensin, senşi Şanım, şanım dün benim şaulağın Kızıl Raushan Bağıtta seni bağlarım kızım bolsan Özünge arayım Bağım dep karayman Şanım dün benim şaulağın Kızıl Raushan Karlarday bolan göz jazıp şüzüm dalsan Nak-nasık buralgın Özümsün gülerman Salamat balaslar şenede İgnat'tın önüsü Ruslan'ın jorası Azik'tin soruları boyunca marhamat Appap köylek degen kosip olsun deydi 2004'ler yaşamız Ruslan'ın jorası Azik'tin soruları boyunca Özümde çatlam al tüyümün özümde şürekke saklam al buldu Hay buldu Aldım kum battım süyümün özümde şürekte uçaktın canına Atpak köylek atpak Hedimi şapşak şürede şürede Nazdanık gözleri atpak Dosanda alpız kiledi kiledi Tüygü uğraşır kın iştah Boş etken hedimi kiledi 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 Ay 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 Atpak köylek atpak Hedimi şapşak şürede şürede Nazdanık gözleri atpak Dosanda alpız kiledi Jetken adımı güledi, geledi, güledi Boy özün bir seksen nazlanıp bilergim Kıpşay bir lat nazik aynaldım gül körgim canım Hay canım Yerekşi külgenin sende kız görmedim Neylikten ayçı sen sözüme senmedin canım Atpak köylek atpak Hedimi şapşak şürede şürede Nazlanık gözleri atpak Dosanda alpız kiledi kiledi Tüygü uğraşır kın iştah Boş etken adımı kiledi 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 Ay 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 Atpak köylek atpak Hedimi şapşak şürede şürede Salamat bolsun şenede Ahmet ağamızdın altına yapamızdın şangarağa atıran ajayıp postlarımız Bakaş ağamızdın başası Ahmet ağamızdın altına yapamızdın şangarağa atıran marhamat İgnat'tın dayısı Atamurat Baktıgül kutuplaydı marhamat İgnat'tın dayısı Atamurat ağamızdın Baktıgül apamızdın hürmetine yaşlı postlarımız
Саламат болсын жаны Игнаттың ажапасы Маликаның құрметіне мархамат. Ажапасы Маликаның атыран яшты қосыларымыз. Ажапасы Малика яшамыз қанеке. Şenete Игнаттың інісі Русланның бәрше жора жолдастарының құрметіне мархамат. Жастар бап қосыларымыз. 2004-лер яшамыз қанеке. Русланның жора жолдастары атына мархамат. Tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I'll run down on them before I have a me. Drop your shit, bite your lip, ask for a call while you ride that dick. Why you really ain't never got a fucking for a thing. He already made his mind up for a thing. Now get your boots, hang your coat for this wet ass pussy. He bought a phone just for pictures of this wet ass pussy. Pay my tuition just to kiss me on this wet ass pussy. Now make your Саламат баласылар, құрметті меймандар, ойнаған аяқ қолларыңыз қармасын, талмасын дейміз. Сының менен тойымызға арналған сәт-сәулеттерімізді жұмақлаймыз әзілер. Мархамат келін кеулерімізді қалай күтіп алған болсақ, солайынша сәт-сәулеттер менен қошаметтер арасында тойханамыздан шығарып салайық. Қосылып отырған жастарға бақыт тілейміз. Қызметіңізде сұлтанбек тойханасы болды.